Uccen d weɣyul. Ad yebren wuccen s aɣyul, d nnuba-s ad as-yini: "Ay keččini a bu meẓẓa, acu la txeddmeḍ dagi? Atma-k deg ugdal ksan, di leḥcic ar tɛebbuḍt, ṛwan azir d usennan, kečč i wama tettarguḍ." Jɛawen kkaten s tiqra, yiwen ur asen-yettalas, ttilin akken i sen-ihwa, kečč dagi qqim d axemmas. Uccen awal mi ara t-yekfu, aɣyul ad tt-yawi yessusem-as. Ih, imeẓẓaɣ-itt yebru, meɛna iger-d s tnexsas. Yiwen yiḍ s udem n ṣṣbeḥ, yargu zuni am wakken deg ugdal yebda amerreḥ d yiwen uɣyul nniḍen. La ttemyekmazen tuyat, la yettegliliz yid-s, asmi tefrari tafat, ad d-yaf iman-is weḥd-s. Ad as-tibrek ddunit, alarmi ikreh iman-is. Ad as-ismenyaf targit deg ṣṣbeḥ teɣli deg wul-is. Ad iruḥ s izem yinna-s: "Serreḥ-iyi ad ruḥeɣ ɛyiɣ, nṭerreɣ ur lliɣ labas, mačči d tudert ideg lliɣ." Iɛreḍ yizem ad t-id-yeṭṭef, lemmer ad yuɣal di lhedra-s. Iḥiwet, iḥiwet, icennef, yenna-s: "Awal tesliḍ-as." Aɣyul ma d ifat yeḥṛen, yenna-s: "Ameslay yekfa, ur yettuɣal abaden deg wawal akka d netta." Ad t-iwet yizem yerẓ-it, di lqaɛa yers d rrekma. Yenna-s i wuccen: "Mḍel-it, ddem a Ben Yeɛqub, aha." Yessiker-it wuccen s iɣzer, alarmi d din yesxuxed-it. Ussan fell-as la ifeṭṭer, d win ṣṣbeḥ tameddit. Mi d-yuɣal yenna-s wayrad: "Ayen a Ben Yeɛqub, ayen? Lmut teǧǧiḍ-aɣ i fad, yeɛni akka i xeddmen medden?" Iɣ lḥal ussan-nni, d uccen i la sen-d-yettagmen si tala n At Buhetli, ɣef wakken i d-ttɛawaden. Yenna-s Mḥemmed: "Ur ufiɣ, d ayen mačči d nekkini, armi d ass-agi ay kfiɣ tanṭelt n wehdum-nni. Mi s-nniɣ meḍleɣ fettus, iga iḍher-d qejjir, rrezg-iw yefkan afus, mi nruḥ ad naẓ nettwexxir."